Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inda ibasa ti Roma Kapitulo 15, versikulo 1. Datayo anapigsa ti pamati na. Rebeng tayo atulungan dagiti nakapoy, amangawit kadagiti pakadagsenanda. Saan la at ibukod tayo apagragsakan ti pampanunutan tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Absent pa lang ni Marlon, Trisha. Anya nga tayo napasamak kan kwa na. Wan nga rod, Carlo. Enton malam, kalpasan ti klase. Inak sarungkaran ni Marlon. Sige, mapantaado nga. Saan kan nga umay? Saklatan. Ngamin, ang mga naugungot ni Lulam. Wan nga rod, nakaungungot ni Lulak. Iso saklatan ti mang sarungkar ka ni Marlon. Umayak man. Sige nga rod, duwa tama pan. Kasto'y gayam ti balayo, Marlon. Wen, Trisha, sana napintas ti balay mi kininanang ko. Apay Marlon, duwan nga aldaw nga absent ka. Masakit ni nanang ko. Kat saan nakabaalan ti manggad? Isu ang mapanak agsaksak do iti danom ti kaaruba di tabangir. Kat ikandak iti tangdan ko. Tapno aday gatang ko iti kanan mi. Ha? Mabit lang ha. Inakita ni nanang ko. Sige, umay kami. Takasarita mi ni nanang mo. Umay kayo. Kumusta kayo, auntie? Classmate ko ida nanang. Imaydak sinarongkaran. Kaputa naglanganak iti school. Si kantumot nga minanak ko. Kunakan ka asumrak kalat na. Ay, pasensya kayo na ubing ha. Takas to ilaang to'y balay mi amasang patan nyo. Kanawan ti maipasango mi kada kayo at araon. Awan anyaman na, auntie. Agyaman na iti pa ng sarong karyo kin ni Marlon. Pag naanta, aging ga iti pagurayan ti lugan. Wen? Medyo adayo ti balay da Marlon iti pagurayan iti lugan. Pudno day ta ako nam. Kaasimot ti na ni Marlon. Masaksakit. Anya nga iti maitulong takin kwa na. Uwan nga rod. Amukon. Anya? Sabado yun ton bigat. Awan ti eskwela. Good. Mapantay di plaza. Anya ti aramidan ta ijay. Amok tagtukar iti biolin. Good. Baba ni ti panagtukar ko iti biolin. Agkit daw tayo ti donasyon kadag iti tattao. Ha? Owan ngagpaiso. Ammom tagtukar iti biolin. Uy, kasta ngagpaiso ti aramidan ta. Sige. Sige, dumngag ka. Tay bagakan ka no sa dino ti pagsabatan ta. Itaman pa ato karamday tabiolin mo, anak. Talaga ka ba alam tagtukar Tatang, napintas ka di pa lang di pa nagtukar ko? Wen mait anak ko. Agyaman nak tatang. Mala, inakon maturog. Tamasapak ng agring inton bigat. Ha? Adda ka di papanam? Uwan tatang, adala mapan ko pagtukaran. Sa dino? Agtukarak para itigayim ko, tatang. Lola, adagayim ko a classmate ko. Kat masyanak kan kwa na. Ngamin, masakit ti inana. Kat awan ti igatang da iti agas. Anya, nagadukat nga amumon. Ingkakat maturugan. Lola, mabalin ka di atulungan tayo ni Marlon. Ngamin, awan igatang na iti agas ti inana. Ingkakat maturugan. Nagadupay lang amom. Tumulong kanto inton adanton panggadam. No ita nga ubing kapay, awan pay laang ti kabaal aba at tumulong. Lola. Malaing ka maturugan. Wan, Lola. Anday ta, nakapulis akon. Rumarakon. Ngamin, amang ano agur-urayan ni Carlo kanyak. Nagsapan na nakapulis ka? Katawan mo't eskwela yu itata Sabado. Kwa Lola, adalabiit papanak. Di talaang asidag. Anya? Agawid ak matlaang adagos. Sige, inapan.
Nananana. Nagdardarasan arimwar. Sa dino nga tatipapanan na. Ay, ay, agsaganak mo tainak makitsindan. Kan dumagasak mo ijay simbaan. Tapno agkararag. Nagadumot ti taong, Carlo. Dito'y tan nga agpwesto. Saan abali, tasaan tamot apasalsali dito'y. Tadatay tiigid. Wen, Carlo. Adayta. Insagana kong ti basket. Apangitin na ganda kadagiti donation da. O sige, mangrugyak mo ito nga agtukar. Wen. Naglain ka talaga, Carlo. Please, mangted kayo kumay titulong para itiin natin may sa classmate me. Please, mangted kayo kumay titulong para iti masakit nga inati classmate me. Please. Ito yung multi-donation ko, basa. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat. Nay, anya ti ari bumbungan dagiti tattao jay. Ay, umasadagak man takitaag. Nay, kasla, ti apok day jay Salamat. Thank you, iti donation nyo. Tricia! Thank you. Lola? Umay ka! Sumurot ka kanyak! Mangibabain ka! Aping adda ka dito yung agpalpalama! Lola, masakit ti inati gayam mi. Katkastoy tinapanunot mi. Tapno matulungan mi. Anya! Sige, Lola. Agsubyak iti ayan ni Carlo. Saan dak kumaparitan? Saan adakas ter aramidak? Ay, ti awanan bain nga ubing tapi nanawan nakdatan. Kapsat, Ha? apom ka di tayo ubing nga babae. Ha? Ay, ako ha, uwan. Ngamjak amo da ito nga aramidan da. Ay, mangibabain da. May sa kadagitan ng iti donation iti basket da. Sana dakas ti aramidan da. Amom ka di? Makitak ti ragsak iti apom. Nakaragragsak no adamang iti donasyon. Para kano iti masakit nga ina, ti kaeskwilaan da. Ay, Nagasat kakabsat, gaputa ubing pailang ti apukom nga managtulungan. Kuna nga ro timbinglay ni Apo pa di amensahe na. Datayo anapig sa ti pamati na, rebeng tayo atulungan dagiti nakapoy, amang awit kadagiti pakadagdag senanda. Saan la at ibukod tayo apakaragsakan, ti pampanunutin tayo. ha? Saan nakababayin ti aramiden dagiti dua nga ubing kabsat. At tayo Tricia, atong tinaurnong iti basket. Makagatangan ni Marlon iti agas ti inana. Wan, Carlo. Intan ije balay da Marlon. Taitid taday ti basket. Ado ti kargana. Ha? Ay, Lola. Nalpas ka din ti panagkid daw yo iti tulong. Wan, Lola. In kami ije balay da Marlon. Ala, kuyugan kayo. Siya kun ti mangigam di ta basket. Ta mga nood dakit di mo ti mangagaw kan ka. Lola? Ala, intayon, apok. Pasensya kayo, nana. Ngamawan ti amok iti daytang inaramid dagiti uping. Kababain pa'y. Awan ti rumbang apagbainam. Trangkasala day ti sakit ko, nana. Aglamin ka nagsakit ti ulok. Sakit agoyagak. Ngam agimbagak matla. Kasta ka de. Ay, binilang ko daytoy na uror. Kat nasurok adwaribo. Gaputa adda ti may sa akabsat. Anang tad iti sangaribo.
Tilakay nga inaramat ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot ko. Nana. Kat makita ka talaga akasap ulang ti tulong. Ipan kay di ospital. Saan, Nana? Kan nakitak ti anak mo. Nabambanog ka no anapan nagsakdo di ta kaarubayo. Tapno isupay ti tangdan na nga igatang yo iti kanon yo. Nana. Awan ka di ti asawam. Awan, Nana. May sa kabalo. Ala, tulungan da ka. Taing ka agpa-check up. Tapno maipaayan ka iti umno nga agas at tumarang. At da ita, awanan ti rumbang apagdanagan nyo kaninanang mo, apok. Gaputa agimbag tumatlaang. Agyaman ak, Lola. Marcela, tumaron ti reseta ti doktor, wan. Wan, Nana. Alangarot, intayon. Mangpara akon iti pagluganan tayo. Ta itulod da kayon, ijay balayo. Payakit kita, anak, sa ubis-isam ka. Trisha, apok. Di mo kat inuman day tagatas mo at tinimplak. Ngamin, saan kan nga agong unget, Lola? Anya? I love you, Lola. I love you, apok. Amom, apok. Idi imawag ni mamem. Imbagak ti naramid mo. Ti panang tulong yu iti ina ti classmate mo. Kat, anya di ko na ni Mami. Maragsakan, apok. Kat iti mabiit. Agbakasyon da kan ni dadem. Gaputa ka iliw da kan. Yay! Kat ko na ni mamem. Ituloy mo kano ti kinaman nagtulong mo iti agkasapulan iti tulong. Lola. Wen apok. Uray siyak. Kasta mo ti bagakan ka. Nasingpot ka nga ubing, ken apo. Kat naragsakak unay para ken ka, apo. Kasta gayam ti inaramid mo, anak ko. Nakatulong gayam ti kinalaing mo amang tukar iti violin. Wan tatang, iso nga ita. Addan na igatang iti agas ti ina ni Marlon. Anak. Kat ti kwartaan na or ninayunan pa'y tay lola ni Trisha na uyong. Anya? Kasano aninayunan na, no nauyong mat ako nam. Mas daawak nga ro tatang. Tanauyong day bakit. Numapan iji school, kanayon na kami ako silapan ko ni Marlon. Gaputada kami ti kadkadwa ni Trisha nga apuna. Ken, no anya laditan ti ibagbagana. Kasta ka di. Ninayunan na mo tay kwartaan na limusan mi. Sa bagay, uray ko naman nauyong. Tadamot pagbaliwan ti may sa tao, anak. Amang ano natignay mat iti inaramid yo. Tada kayo nga ubing, kat addagagaryo at tumulong iti padayo a tao. Tatang? Ket, kumusta nga ro dan ti ina di classmate yo? Agpapaimbag ka nun, tatang. Ala, mapantay di enda. Ikantay da iti taraon. Ha? Tako namat nga awampay kanenda. Iso nga ikantay da iti taraon. Nukasta, si kati ama ni Carlo Barok. Wala na. Nagrarana tayo dito ibalay da Marcela. Agyaman ak unay kada kayo. Kat pasensyaan yun day ti kalkalapaw mi iti anak ko. Awan ti parikot iti dayta, Marcela. Kapsat Marcela. Makatulong da ito inyag mi abagas kan nateng. Pasinsya kayo ni tintad mi. Ay nakababain pa'y kada kayo. Awan ti rumbang nga pagbainan nyo. Gaputa kasta ti agkakabsat iti apo. Agtitinulong. Saan ako na mas daaw? No apay anasingpot ti anak mo, kapsat. No apay ama nagtulong. Gaputa imalamatlakan ka. Pudno ti ko na ni Marcela. Ti anak mo, kastamot ti apo. Tinagbalin akarit kanyak. Tapno tumulong akmat iti padak a tao. Isuda ang nagbabasit pa'y laang. Kat inremedyo da, no kasano ang matulungan da ni Marcela. Siyak tulakit din, abakbakatanan. Kat husto tinako na jay lakay kanyak ije simbaan. Saan laang at ipagragsakan tayo ti kitaan tayo, no di kat kitaan tayo umot ti pagsayaatan ti sabale. Wala na.
Husto launay day ta anak ko na anak kada kayo. Agyaman ak unay. Gaputan na addaan ti anak ko iti gayam akas kada Carlo kan Tricia, ama nagtulong. Kumusta ni nanang mo, Marlon? Naimbagan, Tricia. Agyaman tayo iti Diyos. Tunggal rabi agkakararag kami kan ni Lola. Ikarikararagan mi ni nanang mo, Marlon. Ganda tayo amin. Agraman ti pamilya tayo. Gaputa siya. Adadamami kan daddy iji abroad. Kat kailiw ko idan. Sige, intayon to ijay simbaan. Kalpasan ti klase tayo. Tayo agkararag. Sige, kumanunungak. Orangin tayo ni Lola. Tao may nagsukunan. Datayon to amin ti mapan. Wana. Ala, umay kayon. Taintayon iti line tayo. 3 minutes lang ang katayman. Intayon ag-line. Intayo nga rodan. Tunggal aramiden tayo iti dayti abiyag, saan ang mailibak iti Diyos Apo. Kat no tumulong ka iti agkasapulan iti tulong mo, namnamaem ati Diyos, bigbigan nanto dayta, inton madanon di tiyempo. Papagayam, ditan ti nagkibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgil Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panantarabay na inbag nga oras kada kayo amin.